Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu de re. Asai November tarik 15 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Noney, November tarik 14. District level ASHA Convention reyliangmei swna Longmai 3 Baptist Church Conference Hall, Noney District Headquarter khou tatkei kan the. Kamung khou tei Dr. Sarat Chandra Aroju, Deputy Commissioner Noney, Namsadai Peter Pamei, SP Noney, Kenan Kamei, Social Worker khatni Dr. Azin Maringmei, CMO Noney kaniw rui Chief Guest, Guest of Honour khatni Function President swna kazauhlou kan e. Convention khou tei ASHA nunc rui entertainment items azuh nilou kan e, kumna Noney District tuang block padeih khou taanc bammei ASHA guay rui kaniw tuang experiences tei salou gei kan e. Kamung khou tei Best Performing ASHA Award tei Akim Kamson, Charoi, Namduanzang, Noney Block, Sara Kamei, Rengpang, Nungba Block, Thuigongliu Gangmei, Rangkhung 1, Hauchong Block khatni Roma Rongmei, Thanagong, Khoupum Block kaniw khang tii kan e, kumna kaniw guay khang tei kaipat ni tiilou kan e. Patna, November tarik 14. Tingkum 25 namei folk singer Maithili Thakur rui Bihar Legislative Assembly election khou zaukauhna alau liangmei MLA swna history kathanc kasiamhlou kan the. Maithili Thakur rui election tatkei nimei nei dakma khouna Bharatiya Janata Party khou kazauh kan tuang e, kumna Darbhanga District tuang Alinagar seat khou ding pat kan tuang e. Maithili Thakur rui vote 18,915 nphang tang kan e, kumna Rashtriya Janata Dal candidates Vinod Mishra ta 11,730 vote hianna ku kan tuang e. Maithili tei Madhubani District khou rui dai thau tuang e, kumna kakai kaikhunc hei music khou lungh gutmei kai e. Kapu Ramesh Thakur ni classical singer e, kumna kana Maithili ta alauna khou rui Indian classical music ncham guang kan tuang e. Maithili hei Indian classical khatni Maithili folk music khou lunghlouna bammeipui e. Maithili Thakur hei children's music reality show Saregamapa, Li'l Champ khatni Indian Idol Junior khou rui reject swlou kanmeipui e, tiki Rising Star kum 2017 khou first runner up guanglou kan tuang e. Kamei hei ntaw taw Facebook khatni YouTube khou traditional khatni devotional lu swanna followers mpeyna nai bammeipui e. Imphal, November tarik 14. Manipur khou palup talihmei gaanv 10 mbu rui kaniw khang government rui promise swloumei taanv tei tiilou mak ge thei kaniw rui palup ranvna ntaanv guangmei medals guay tei mi tuang bu luaimei zaeng khou tii han dat ngam puni the twna kapin kan the. Palup talihmei nunc tei 16 National Games Gujarat khatni 17 National Games Goa khou tatkei kanmei khou medal laa guang kanmei nunc ni. Palup talihmei nunc tei rui Directorate of Youth Affairs and Sports Khuman Lampak ma khou protest tatkeina mi tuang lat bam hei sa ndauh kan tuang e. Tat kanmei popular government rui National Games khou zaukauh guangmei guay khang employment tii puni twna kau patlou kan tuang e. Judo player Thokchom Athoiba rui palup talihmei nunc guayna phaan swna pian makmei ndauh kanmei khou tei palup talih bammei nunc rui kum 2022 23 National Games khou swan laa guangna Manipur tuang zauc swlou kan tuang e, kumna government rui job appointments kaniw guay khang tii puni twna sa kan tuang e, tiki asai nganvna nthan thiak thiakmei step sinthaulou makna bam e twna sa kan e. Government rui kazi naimei taanv sinthaulou mak ge thei baihmei thiak mak khe medal pang tii han dat ngam rap khang na di the twna sa kan e. Tamenglong, November tarik 14. Assam Rifle rui November tarik 14 kum 2025 khou Children's Day mung Tamenglong khatni Noney District khou tatkei kan the. Children's Day tei Kendriya Vidyalaya School, Nungnang Heritage School khatni Lingmei School tuang alau nunc rui cultural khatni sporting activities kazauhna tatkei kan e. Alau nunc rui lusuanmei khou kaniw tuang talent ni lialou kan e. Imphal, November tarik 14. Manipur Forest Department rui Bharat Sanchar Nigam Limited khatni Airport Authority of India le States Forest Administration khatni numbangc khouringh ta ngaklou mbu khang Memorandums of Understanding title Networking and Communication Infrastructure for Forest Revenue Station of Manipur sign sw kan the. Agreement tei Anurag Bajpai, Principal Chief Conservators of Forest and Head of Forest Force kazauhna Forest Headquarter, Sanjenthong, Imphal khou sign sw kan tuang e. Mi khou tei BSNL le AAI senior official khatni Forest Department officers nunc kazauh kan e. Mi hei Divisional Headquarters, Range Offices khatni Beat Office guay khou advanced networking solution tiilou khang Memorandum of Understanding tei sign sw kan tuang e. Coaching for JNV Class 6 Entrance Exam kum 2026 laalou nimei guay rui 9953069572 khou alamlou nuh e. Kabam rui ACA Hall, opposite Post Office, Tamenglong. Course fee rui 1700, inclusive of registration and study materials. Classes hei November tarik 17 khou rui December tarik 12 kum 2025 nganv tatkei puni. First phase of entrance exam hei December tarik 13 kum 2025 khou tatkei puni. Guest cham, asai November tarik 15 kum 2025 khou tarik 12 August khou rui 16 August kum 2025 nganv khang guest booking swlou mei serial number 553 khou rui serial number 5792 nganv khang nzan puni. Tamenglong tingnai luan, Machuibu tarik 15 kum 2025. Lauchuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Machuibu tarik 16 kum 2025. Lauchuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kinglou mak khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui thuanckumei ndauh ta re. Asei khang thu hei khou rui cham ngalou the. Ningthou ka lauchuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuancku the.